Flipper. Tomando sopa en cuchara, algo increíble pero cierto, mírenlo. A que no me digan que Sneider es mentiroso para todos mis compañeros. Aquí está la patrona tomándole la sopa a Flipper. Algo increíble pero cierto. Miren. Ah, hombre. Esto es para Mr. Balín. Vamos a hacer plática con en Mr. cuchara, ¿verdad? En cuchara. Se llama Flipper. Miren.